Heddi mewn partneriaeth gyda Chymdeithas Bêl-droed Cymru, dwi'n lansio ymgyrch newydd i fynd i'r afael a chasineb at fenywod ar-lein. Mae'r ymgyrch yn seliedig ar ffilm bwerus sy'n cynnwys chwaraewyr Bêl-droed Cymru ac enghreifftiau go iawn o sylwadau dilornus dirmygus ar y cyfryngau cymdeithasol. Hyd yn oed heddi, mae llawer o ferched a menywod yn dod ar draws sylwadau cas ac mae'r gamdriniaeth yma yn rhywbeth rydyn ni'n ei weld yn gynyddol ar-lein. Mae gyda ni gyd hawl i gael ein gwarchod rhag y rheini sydd am wahaniaethu yn ein herbyn, a dwi'n benderfynol o sicrhau bod plant a phobl ifanc yng Nghymru yn cael cyfleoedd i ddysgu am eu hawliau nhw a hawliau pobl eraill. Dyna pam yn bod ni wedi gweithio gyda'r arbenigwyr diogelwch ar-lein i ddatblygu adnoddau addysg newydd sydd ymchwilio'n fanylach i'r mater yma. Mae'r adnoddau cynradd ac uwchradd yn rhoi sylw i'r themau sy'n cael ei nodi yn ffilm y Gymdeithas Bêl-droed, sydd nawr ar gael yn ardal cadw ddiogel ar-lein hwb. Mae camdriniaeth ar-lein fel hyn yn niweidiol ac mae'n gallu cael effaith hir dymor ar yr unigolyn nau'r grŵp sy'n cael ei dargedu. Ddylen ni ddim fod yn goddef yr ymddygiad yma, na'i normaleiddio na disgwyl ei weld ar-lein, ac mae angen i ni sefyll yn gadarn yn ei erbyn. Mae'r adnoddau yma yn helpu ymarferwyr i drafod dangos parch ar-lein ac effaith chasineb at fenywod ar bobl eraill. Ac yn holl bwysig, maen nhw'n ceisio codi ymwybyddiaeth o sut i herio camdriniaeth ar-lein mewn ffordd saff. Ond dy'r gwaith ddim yn stopio yn y fan yma. Dwi'n credu'n gryf y bydd addysg cydberthynas a rhywioldeb o safon yn chwarae rôl bwysig wrth helpu ein plant a'n pobl ifanc i ddeall ac i barchu ein gwahaniaethau ni. Dyna pam ein bod ni'n gwneud hyn yn elfen statudol o'r cwricwlwm newydd yn 2022. Fe fydd yn rhoi gwybodaeth i blant a phobl ifanc sy'n ei gwarchod nhw rhag niwed ac yn golygu bod nhw'n gwybod beth yw perthynas iach a diogel. Dwi'n gwbl grediniol bod addysg yn allweddol wrth fynd i'r afael gyda chasineb at fenywod ar-lein ac mae gyda ni gyd rôl i'w chwarae. Os gwelwch i'r ymddygiad yma, blociwch y neges a rhowch wybod i'r awdurdod perthnasol am y peth.